Entaun di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron ohin, loron sesta, loron 30 fulan Setembru tinan ida-ne'e nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak, señora. Loron di'ak, Efi. Di'ak, ba informasaun ne'ebé maka importante loos iha publikasaun Jornál STL ba edisaun loron ohin nian, hanesan baibain publikasaun Jornál STL sempre to'o iha pájina 12, i no mós informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina publikasaun dahuluk nian, maka polémika subsídiu ba dolar 200. Tanba sá mak loron ohin redasaun deside ona headline maka notísia ho títulu polémika subsídiu osan dolar 200 ne'e? Di'ak, obrigadu ba belun Efigénia. Ohin iha pájina 1, hanesan pájina primeiru ba Jornál STL nian, iha pájina 1 ami foti títulu polémika subsídiu 200 sai hanesan polémika boot ida. Ida-ne'e STL foti ba tanba antes ne'e ita hatene katak osan subsídiu 200 ne'e sei fó de'it ba povu kbiit-laek no mós ba funsionáriu públiku sira ne'ebé mak ho vensimentu ki'ik. Maibé ikus-ikus ne'e balun dehan fali katak subsídiu 200 ne'e la'ós de'it ba sira ne'ebé mak vensimentu ki'ik no povu kbiit-laek. Maibé osan 200 ne'e ba ema hotu-hotu sei simu, inklui ita-nia membru governu to'o prezidente mós hetan. Tanba ida-ne'e mak subsídiu 200 ne'e sai polémika, ita sente la justu, la polémika tanba la justu, tanba ita haree ita-nia, iha ne'e inklui mós membru governu no prezidente, ita hatene katak saláriu membru governu no nai prezidente sira-ne'e, ita hatene katak sira ho saláriu ne'ebé boot. Agora iha ne'e mós temi katak sira mós sei hetan hotu ba subsídiu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak hanesan sai polémika hela, katak ita hatene katak antes ne'e osan ne'e ba de'it povu kbiit-laek no ba funsionáriu públiku sira ne'ebé mak ho saláriu ne'ebé ki'ik, maibé ikus ne'e ita rona fali husi parte balu ne'e katak osan ne'e ba ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu hetan, inklui membru governu no prezidente. Ida-ne'e mak sai polémika, ho ida-ne'e mak intensaun STL foti ida-ne'e sai hanesan headline ba pájina 1 nian, atu fó hanoin i atu tetu didi'ak ba liuliu ba ita-nia Estadu governu, atu tetu didi'ak to'o tanba preokupasaun ne'e mai husi ema barak hotu katak tanba la justu. Bainhira osan 200 dolar ne'e la'ós fó de'it ba ema ne'ebé merese atu hetan, maibé sira ne'ebé mak liu na'i-ulun sira ne'ebé saláriu boot ona sei hetan tan osan ne'e. Tanba ne'e mak STL foti tópiku ida-ne'e para atu fó hanoin fali i antes atu implementa ne'e tetu halo di'ak ba sé mak merese atu hetan. Di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos, redasaun deside ona iha halaman ba dahuluk nian maka Mundu apresia jestaun Covid-19 iha Timor-Leste. Di'ak, iha títulu ida-ne'e ami foti bazeia ba ita-nia deklarasaun husi ita-nia Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ne'ebé horisehik ita hatene katak iha semana ida-ne'e nia halo vizita ba iha ONU Nova York nia laran. Iha ne'ebá iha enkontru hasoru malu ho na'i-ulun sira iha Nova York ne'ebá. Iha lideransa husi nasaun barak mak apresia tebes ho ita-nia jestaun Timor-Leste nian ba situasaun Covid nian. Iha ne'e mak nai prezidente katak wainhira hasoru ema lideransa, líder sira iha nasaun iha Nova York nian kuaze lubuk ida mak iha ne'ebá. I líder lubuk ida mak kontente i apresia ho jestaun ne'ebé mak nasaun Timor-Leste jere wainhira hasoru iha situasaun Covid nia laran. Di'ak, aleinde ne'e, iha mós informasaun ne'ebé maka importante mós, ho nia títulu Lei PV diskrimina povu. Di'ak, títulu ida-ne'e STL foti relasiona ho lei pensaun vitalísia ne'ebé mak antes ne'e ita-nia nai ukun-na'in sira kria. Ita haree lei pensaun vitalísia ne'e, ita haree katak iha ne'e ukun-na'in sira ne'ebé mak ho saláriu ne'ebé boot ona, ne'ebé sei iha tan lei ida-ne'e tan, kria tan lei pensaun vitalísia ida-ne'e ba sira-nia an, ne'ebé ita haree iha lei pensaun vitalísia ne'e hanesan diskriminasaun tebes, tanba ita haree katak sira ho saláriu ne'ebé boot ona, kria tan lei ida-ne'e ba sira, entaun ne'e hanesan hamosu hanesan diskriminasaun boot ida ba povu, ne'ebé mak oras ne'e ita haree realidade katak maioria ita-nia povu barak mak sei moris iha kiak ho mukit nia laran. Ita haree lei ida-ne'e rasik hanesan ita fó interese i valór liu ba na'i-ulun sira ne'ebé mak ho saláriu ne'ebé mak boot ona. Ne'e, ho ida-ne'e mak hanesan STL nafatin publika títulu ida-ne'e para nafatin fó hanoin ba ita-nia na'i-ulun sira, ita-nia governu, estadu, oinsá tetu took. Sira sente ka lae, wainhira sira hosi nasaun ida-ne'e, maibé hateke ba ita-nia, sira-nia povu rasik iha nasaun ida-ne'e, balun sei hela iha lona okos, i até loron ida mós hahán mós, atu han dala tolu hanesan sira mós la iha. Sin, sin. Aleinde ne'e, ita haree mós ba iha eletrisidade, infraestrutura sira iha munisípiu, inklui mós Dili, nafatin sai preokupasaun. Sin. Ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha mós informasaun ne'ebé importante loos, kona-ba ró Haksolok responsabilidade RAEOA. Di'ak maluk sira, iha ne'e sei ita hatene katak ró Haksolok, ita haree iha fulan ida rua durante ne'e katak ró Haksolok labele halo ona ninia movimentu tanba kondisaun ne'ebé mak la di'ak. I hanesan ita hatene ona katak ró ne'e investe osan ne'ebé mak boot. I osan ne'e mós osan povu nian. Tanba ida-ne'e haree ba situasaun ró Haksolok ne'ebé mak agora nia paradeiru la'ós iha ne'e, iha rai-liur hela. Tanba ida-ne'e mak hotu-hotu kestiona katak ró Haksolok ne'ebé mak investe osan boot, osan povu nian, maibé to'o agora seidauk, situasaun ró ne'e rasik to'o agora seidauk to'o iha Timor-Leste. Tanba ida-ne'e, iha ne'e parte hotu-hotu, aleinde sosiedade sivíl, akadémiku, no mós hosi reprezentante povu nian iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Iha ne'e sira husu responsabilidade ba ró ne'e katak ne'e hosi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno RAEOA nian mak sei toma konta i responsabilidade ba situasaun ró Haksolok nian. Atu nune'e para ró Haksolok ne'e bele fila fali mai Timor, hodi fó Haksolok fali ba ita-nia povu sira Timor, liuliu ba ita-nia maluk sira. Ataúro. Ya, ya, loos. Durante sira atu la halo ne'e, preokupa tebes, sin, sin. Sira atu halo viajen ba Ataúro. Situasaun ró de'it mak la sai preokupasaun ba sira hotu. Sin, tanba ita hatene durante ne'e mós povu barak preokupa tebes kona-ba ró Haksolok ninia paradeiru ne'e, ya, sin. Sin, sin, seidauk, loos. Jadi, agora povu barak mós hein, públiku barak mós hein hela, espera katak iha tempu badak bele lori fila hikas mai iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Loos. Maluk Oekusi oan sira ne'ebé mak presiza halo sira-nia movimentu ba mai iha Dili ho Oekusi nian bele lagi. Loos. Di'ak, aleinde ne'e, iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Produtu Sesta Bázika Dodok, KHUNTO propoin bolu governu. Di'ak, hanesan foin lalais ita hotu akompaña iha jornál STL, iha setór privadu, liuliu hosi prezidente CCI-TL rasik mak deklara katak sesta bázika, produtu sesta bázika ne'ebé mak oras ne'e tonelada 7, hitu, hitu, sin. Estraga, sin. Ne'e, nia deklara rasik katak setór privadu sira, kompañia rasik, kompañia sira hola, maibé labele halo distribuisaun lai, tanba de'it problema ezekusaun orsamentu husi parte governu nian. Tanba ida-ne'e mak sira ne'ebé mak manán tender ou hanesan atu halo distribuisaun produtu sesta bázika ba ita-nia maluk, ita povu sira i benefisiáriu sira la konsege, tanba de'it governu la halo pagamentu ba sira ou ezekusaun tarde ba sira. Tanba ne'e mak dodok iha sira-nia armazén. Ida-ne'e mak ita hanesan média, jornál liuliu ba STL, kontinua nafatin foti ida-ne'e hanesan problema públiku. Sin. Sin, ne'e mak ohin loron, tun ida-ne'e ita haree katak imi partidu husi bankada KHUNTO nian propoin ba bolu atensaun husi governu para oinsá atu bele rezolve problema ne'e. Liuliu ba ministériu ne'ebé kompeténsia mak hanesan Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria para atu bele haree problema ne'e i oinsá bele rezolve, buka solusaun di'ak atu nune'e bele oferese produtu ne'ebé di'ak ba benefisiáriu sira. Sin. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé STL publika iha pájina dahuluk nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e rasik, maka Horta NATO Ukránia, Rúsia sukat situasaun. Di'ak, ida-ne'e jornál STL foti nia hanesan headline ou notísia primeiru ba iha pájina polítika no lei nian, mak iha ne'e ita foti deklarasaun husi ita-nia Na'i Prezidente José Ramos Horta, iha ne'e nia apelu ba NATO, katak NATO Ukránia ho Rúsia atu sukat didi'ak situasaun ne'e, atu para bele hetan solusaun ida. Kuandu la sukat didi'ak, entaun situasaun ne'e sei hamosu konflitu ne'ebé mak akontese iha nasaun rua ne'e sei kontinua aumenta tan. Loos. Di'ak, aleinde ne'e ita nafatin iha pájina daruak nian kona-ba harii edifísiu Parlamentu Nasionál. Di'ak, maluk sira, hanesan foin ita akompaña notísia ne'ebé maka fó sai ona iha média, iha kuaze média hotu, iha mós, ne'e mós iha jornál STL, STL nian fó sai katak, ita hatene katak antes liu anteriór nian katak edifísiu foun Parlamentu nian sei atu halo iha Tasi Tolu nian. Maibé foin lalais muda fali ba iha Hera, iha parte Hera nian. Tanba ne'e maka iha títulu ne'ebé maka harii edifísiu foun, iha ne'e STL foka liu ne'ebé deklarasaun ne'ebé mai rasik husi governu liuhusi Ministru Asuntu Parlamentár, Komunikasaun Sosiál, Ministru Francisco Jerónimo. Francisco Jerónimo. Asin, iha loron horisehik sira halo enkontru hamutuk ho ministériu ne'ebé relevante. Iha sira-nia enkontru ne'e sira foka liu, sira-nia diskusaun ne'ebé iha sira foka liu ba oinsá atu harii edifísiu Parlamentu foun. Loos, aleinde ne'e iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos iha pájina daruak nian maka ho nia títulu Kadete xefe F-FDTL rua rezigna an. Di'ak, tuir informasaun ne'ebé maka STL hetan husi Koronél Cesário Salustiano Marçal, ho naran kódigu Haksolok nian, iha ne'ebá, iha horisehik STL foti informasaun ne'e husi média hotu, foti informasaun husi koronél ne'e mak katak iha kadetes F-FDTL na'in-rua mak rezigna an, iha ne'e rezigna an la'ós tanba katak sira la iha forsa ou la tuir kritéria ka saida, katak sira mak lakohi atu mantein an iha F-FDTL, maibé ho iha ne'e katak sira rezigna an ho kondisaun tanba situasaun saúde ne'ebé mak la permite, entaun iha ne'e hakarak lakohi sira na'in-rua tenke ser rezigna an, tanba ita haree katak kritéria iha F-FDTL ne'e katak bainhira ema ne'ebé mak liu iha pasa iha vaga ne'e tenke ser kondisaun saúde ne'ebé mak di'ak. Loos. Entaun iha ne'e ita haree katak kondisaun saúde ne'ebé mak husi ita-nia kadetes F-FDTL na'in-rua ne'e la di'ak, entaun husi ida-ne'e sira na'in-rua rasik husu rezigna an. Sin. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba iha pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Iha ne'ebé mós redasaun STL deside ona informasaun ne'ebé importante hodi sai hanesan headline, ho nia títulu Fábrika Bee iha Kapitál Dili. Di'ak, iha ne'e STL foti ida-ne'e hanesan notísia dahuluk, notísia primeiru headline ba iha rubrika Sidade no Krime nian. Iha ne'e ita haree katak deklarasaun ne'e mai rasik husi Ministru Obras Públikas ho Prezidente Konsellu Administrasaun Bee Timor-Leste nian. Iha ne'e sira mak halo aprezentasaun ba iha Konsellu Ministru kona-ba atu harii fábrika produsaun dezinfetante kímiku ba sistema abastesimentu bee nian, ne'ebé mak atu halo liuliu sira-nia planu ne'e atu harii uluk iha kapitál Dili nian. Ida-ne'e mak horisehik sira halo diskusaun, i sira hato'o ona ba iha, aprezenta ona ba iha Konsellu Ministru nian. Di'ak, ho nune'e ita nafatin pájina datoluk nian Sidade no Krime, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante, ho nia títulu Sala Haat Hadi'a husi Parseiru. Di'ak, ida-ne'e STL foti ida-ne'e sai hanesan tópiku i títulu ba iha pájina ida-ne'e nian, katak ita haree katak durante ne'e sala i sala mós hanesan fasilidade ne'ebé importante iha eskola hotu nian. Sala ne'e para oinsá, para atu bele fasilita estudante sira atu iha mahon ida hodi hetan matéria husi profesora sira. Tanba ne'e iha ne'e ohin publikasaun ba ohin loron nian, iha ne'e STL halo, hetan konfirmasaun, iha entrevista ho diretora Eskola Bázika Sentrál Fatumeta, iha ne'e ho diretora Fernanda da Caldeira Belo, iha ne'e ba STL katak sira-nia kondisaun sala ne'ebé mak durante ne'e eskola hasoru ho kondisaun ne'ebé mak la di'ak, maibé sira hetan ona parseiru husi Embaixada Amérika nian maka oras ne'e daudaun hadi'a hela sira-nia sala haat ne'e para oinsá di'ak eskola ne'e ninia fatin aula ne'e di'ak para bele fasilita estudante sira. Estudante sira hodi tuir prosesu aprendizajen. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, pájina Edukasaun no Humaniora. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka ho nia títulu Gabinete Prezidente Repúblika sei organiza biblioteka móvel. Iha pájina, ba pájina haat nian, edukasaun humaniora, ohin STL foti títulu ida-ne'e sai hanesan títulu notísia ba headline ou notísia primeiru ba pájina ida-ne'e nian, tanba ita haree iha ne'e husi Gabinete Prezidente da Repúblika nian, liuhusi asesór Prezidente da Repúblika asuntu edukasaun, Señora Dulce de Jesus, iha ne'e nia mak sei organiza atividade ida-ne'e, ho títulu Haktuir Istória Biblioteka Móvel, tanba sira sei organiza oinsá para biblioteka móvel ne'e bele realiza, ou nune'e bele mós hala'o iha munisípiu hotu atu hetan, tanba ida-ne'e importante tebes. Di'ak, aleinde ne'e ita nafatin iha pájina edukasaun humaniora nian, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante hotu kona-ba hasoru ezame nasionál estudante tenke estuda. Di'ak, ida-ne'e liafuan ida-ne'e katak ita mós, STL presiza publika nafatin, tanba ita haree ba ita-nia estudante oan sira, ita-nia alin oan sira, tempu badak atu hasoru ona ezame nasionál. Ho ida-ne'e mak hakarak lakohi STL nafatin tenke buka lia-menon, mensajen ne'ebé mai husi eskola hotu nian presiza halo publikasaun para atu fó hanoin nafatin ba estudante sira, no mós ba inan-aman sira para oinsá atu haka'as nafatin oan sira ne'ebé mak agora finalista ona, liuliu atu hasoru ezame nasionál nian. La'ós de'it apelu mensajen ne'ebé maka iha la'ós mai husi profesór sira ne'ebé mak sira eskola ba, maibé presiza mós apelu mensajen ne'e mai husi família. Família hotu para atu fó hanoin nafatin ba oan sira katak estuda ne'e importante. Tanba ne'e iha ne'e informasaun ne'ebé maka STL ohin media, STL publika iha pájina ida-ne'e, ne'e ami hetan husi profesór José Manuel Pires, husi Eskola EBC Fatumeta nian. Ne'e mak iha ne'e mensajen nafatin ba estudante finalista sira atu haka'as an, estuda nafatin para bainhira hasoru iha ezame nasionál la susar atu preenxe. Di'ak, aleinde ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka Ministériu Saúde parseiru diskute suplementu IFA. Di'ak, informasaun ida-ne'e STL publika iha hanesan sai notísia ne'ebé importante ba iha pájina ida-ne'e nian, tanba ita haree katak ho títulu MS ho parseiru diskute kona-ba suplementu IFA, IFA ne'e katak suplementu ida naran iron folic acid. Iha ne'e ita haree katak iha ne'e Ministériu Saúde hamutuk ho nia parseiru sira, maka parseiru sira halo enkontru hamutuk para oinsá atu halo diskusaun kona-ba distribuisaun suplementu IFA ne'e. Iha suplementu IFA ne'e sira foka liu ba labarik sira ne'ebé mak halai liu ba malnutrisaun nian. Iha ne'e sira foka liu ba labarik sira ne'ebé mak ho idade 12 ba leten. Ba leten, ho sira ne'ebé mak sei idade 11. Iha ne'e sira foka liu ba iha ne'e, tanba ida-ne'e mós ita haree katak importante tebes ba ita-nia povu sira, liuliu ba sira ne'ebé moras iha kondisaun malnutrisaun, ita haree suplementu ne'e importante tebes, iha parte Ministériu Saúde, parseiru nian presiza diskute duni tanba ida-ne'e para bele ajuda ba sira ne'ebé mak kondisaun malnutrisaun. Loos, di'ak, ho nune'e ita nafatin iha pájina dalima, pájina saúde nian, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos, nia títulu Ai-moruk item 20 iha munisípiu Ainaro la iha. Di'ak, ita haree kona-ba ita-nia publikasaun iha STL nian kona-ba stok ai-moruk, ai-moruk la iha ne'e loos. Foin ohin loron katak, sente katak ida-ne'e hanesan atu loron-loron i kada semana sempre halo publikasaun kona-ba situasaun ida-ne'e, hanesan ita hatene katak ai-moruk iha Sames rasik ho nia menus iha ai-moruk dala ruma, ai-moruk ne'ebé importante mós la iha. Tanba ne'e la'ós akontese de'it iha, situasaun ne'e la'ós de'it iha Dili laran, maibé situasaun ne'e mós iha munisípiu mós hanesan. Tanba ne'e iha ne'e ohin publikasaun ba loron ohin nian, iha pájina saúde nian, iha ne'e ami foti liu ba iha Ainaro nian, iha ne'e rasik fó sai mai STL, mak ne'e husi Diretór Servisu Saúde Munisípiu Ainaro nian katak iha ne'ebá sira iha ai-moruk, iha ai-moruk item 20 mak la iha ona ne'ebá. Maibé la'ós katak ai-moruk ne'e la iha ona, sira atu husik hetan hanesan ne'e la iha. Maibé sira sei buka fali, substitui fali ai-moruk seluk ne'ebé mak iha, hodi halo atendimentu fali ba pasiente sira ne'ebé mak moras. Loos, ho nune'e ita kontinua kedas ba pájina daneen nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e maka MTCI, Kafé Mambae, koopera promove turizmu komunitáriu. Di'ak, ida-ne'e STL foti hanesan, nia hanesan notísia dahuluk ba iha pájina ekonomia nian, katak ita haree katak iha ne'e MTCI ho jestór husi kafé Mambae nian mak sira mak hamutuk atu oinsá bele koopera hodi promove turizmu komunitáriu nian, tanba ita haree katak ita-nia área turizmu mós hanesan ne'e importante ida para atu atrai ema i halo iha fatin ida-ne'e mak presiza halo investimentu maka'as tanba ita-nia turizmu ne'e barak, só ke ita haree katak ita-nia fatin turizmu barak, maibé husi parte governu, rekursu atu jere to'o ne'ebá mak la sufisiente i la to'o de'it. Tanba ne'e presiza iha ne'e mak, tanba ne'e governu la'ós MTCI mesak, maibé ho jestór husi kafé Mambae nian mak iha ne'e sira hamutuk, iha ne'e sira sei koopera hamutuk hodi promove iha ne'e sira turizmu komunitáriu iha suku ne'e nia laran. Loos, tanba ita haree joven barak maka kreativu iha área sira turizmu nian, maibé to'o agora ita-nia governu, inklui governu sira mós seidauk tau atensaun loos ba iha. Tanba haree ba fatin barak mak abandona iha laran, hanesan juventude sira. Sira ne'ebé mak kreativu, liuliu ba foka ba área turizmu nian, entaun sira mós inisiativa rasik, sira promove, maske simples, maibé atrai ita-nia maluk Timor, vizitantes barak, inklui mós ba estranjeiru sira. Loos, ho nune'e ita nafatin iha pájina neen nian, iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka importante mós. Ho nia títulu Programa Sesta Bázika, Benefísiu Direta ba Povu. Ya, iha títulu ida-ne'e, STL foti Programa Sesta Bázika, Benefísiu Direta ba Povu. Iha ne'e ami, STL hetan informasaun ne'e husi xefe suku Lahomia, postu administrativu Maliana, husi señór xefe suku Célio Molete Lopes. Iha ne'e katak programa sesta bázika ne'e direta, benefísiu direta liu ba povu katak iha ne'e sira-nia intensaun katak sasán ne'ebé maka governu fó ba produtu ne'ebé maka fahe ba benefisiáriu sira-ne'e katak sasán ne'e husi povu nian duni, katak produtu lokál sira-ne'e husi povu i produtu lokál ne'e mós ikus mai sei fila fali ba iha benefisiáriu sira ba povu sira katak ne'e sasán sira-ne'e husi povu i fila fali ba povu. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba pájina dahitu, pájina desportu nian, iha ne'e mai mós iha informasaun husi desportu ne'e importante loos, kona-ba Jerónimo hateten kanselamentu jogadór sub-16 la iha impaktu. Di'ak, maluk sira, hanesan antes ne'e ita hatene ona katak iha STL mós publika kona-ba ita-nia jogadór sira ne'ebé mak prepara an ona atu ba tuir kompetisaun kualifikasaun iha Pakistan nian. Antes ne'e ita hatene hotu ona katak sira jogadór na'in hira ne'e prepara tebes atu arranka ba. Maibé iha ne'e informasaun ne'ebé mak foin lalais seidauk hotu akompaña iha horisehik, horibainrua ita haree katak sira-nia preparadu ne'ebé durante ne'e sira prepara ona la konsege ba iha loron ne'ebé determinadu sira labele konsege ba, tanba kansela tiha husi FFTL rasik. Iha ne'e hanesan informasaun ne'ebé maka STL direta ba iha Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste nian, maka hanesan iha ne'e Francisco Jerónimo, atuál ita-nia ministru Marcos nian, iha ne'e nia dehan katak kanselamentu ba iha jogadór na'in hirak ne'e la fó impaktu. I kanselamentu ne'e la'ós dehan tanba katak lakohi atu ba, maibé ne'e iha ne'e iha buat balu mak labele atu ba duni tanba halai liu fali ba iha ne'e tuir informasaun ne'ebé maka STL hetan husi Prezidente FFTL ne'e katak iha ne'e kestaun kona-ba folin tiket iha ne'e karun, depois to'o iha ne'ebá mós presiza orsamentu. Tanba ne'e haree ba buat hirak ne'e entaun sira tetu hamutuk i husi parte federasaun nian ho sira seluk nian hamutuk, sira halo diskusaun, entaun iha ne'e sira deside katak kansela tiha lai. I ne'ebé tuir husi prezidente ne'e rasik katak kanselamentu ne'e la fó impaktu ba iha Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Maibé iha parte seluk ita haree katak inan-aman, família husi jogadór sira-ne'e, husi jogadór rasik mós triste. Sin. Tanba sira rasik prepara an ona, inan-aman hanesan inan-aman mós kontente ona katak oan sira atu sai ba liur, hatudu sira-nia talentu iha internasionál i lori tan naran Timor-Leste nian ba liur, maibé to'o ikus hotu data ne'ebé mak determinadu derrepente kansela, hanesan inan-aman i jogadór rasik triste. Triste tebes. Maibé hosi situasaun ne'e, ita hetan fali katak informasaun ne'ebé mai husi Prezidente Federasaun F-FDTL nian katak la'ós intensaun ne'e lakohi, maibé iha buat balun ne'ebé presiza kansela duni. Tanba ne'e la intensaun privadu ba nia dehan katak atu kansela ne'e, maibé haree fali ba buat barak. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba pájina dawalu nian, pájina bahasa. Ho nune'e, ita kontinua kedas ba pájina sia, pájina opiniaun nian. I no mós pájina 10, pájina ne'ebé mak loron ohin STL publika de'it publisidade sira. Ho nune'e kontinua kedas ba iha pájina kontinuasaun, pájina 11 nian. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos kona-ba PA RAEOA ho povu Oekusi selebra masakre Kutete. Di'ak, iha ne'e STL foti títulu ida-ne'e hanesan headline iha pájina kontinuasaun nian, iha pájina 11 nian, maka ne'e ita haree katak Prezidente Autoridade Rejiaun Administrasaun Espesiál Oekusi nian, Oekusi Ambeno, iha ne'e katak iha loron horisehik, iha loron 29 de setembru tinan ne'e, sira selebra loron masakre Kutete nian ba dala 23. Iha semitériu Martires, iha da pátria Laleku Bana no Zino Keno ne'ebé mak lakon vida iha loron 29 setembru tinan 1995 iha tempu milísia harahun baze Konsellu Nasionál Rezisténsia Timorense iha Kutete. Ho ida-ne'e mak hanesan iha loron 29 foin lalais setembru ne'e, ba sira ne'e hanesan loron ne'ebé importante ba sira, presiza atu selebra iha tinan-tinan. Ida-ne'e mak sai ona hanesan tradisaun ida ba iha povu RAEOA sira. Povu RAEOA sira liuliu iha Kutete, parte Kutete nian. Ida-ne'e mak STL mós presiza fó hanoin nafatin katak ne'e hanesan istória ne'ebé para ita-nia jerasaun foun sira labele haluha, la'ós de'it hanesan nasionál nian, maibé iha distritu munisípiu nian presiza nafatin para fó hanoin ba jerasaun foun sira katak wainhira atu manán hanesan, manán buat ida, hetan buat ida la'ós tuur-tuur de'it hetan, maibé liuhusi ema nia mate, ema nia raan, tanba ne'e presiza fó hanoin nafatin. Ho ida-ne'e mak STL intensaun, ho publika ne'e hodi fó hanoin nafatin ba ita-nia jerasaun sira tuirmai, atu hanoin nafatin ba ita-nia istória, loron istória sira. Di'ak, ikusliu maka pájina 12, hanesan baibain STL sempre publika figura sira kona-ba ema nia biodata moris nian, ho nune'e loron ba pájina loron ohin nian, ita publika biodata husi internasionál, ne'ebé maka mengenal miliarder Yahudi ho naran George Soros. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.